ရှာကြီးမြတ်တန်းတင်ဘာသာပြန်တဲ့လူလေးတို့ပေးစာများစာအုပ်အမှားစာကိုတင်ဆက်ပေးလိုက်ပါတယ်လူလေးတို့ပေးစာများသည် Lost Chesterfield ဤတာထန်ရေးသည့်ကဘာကျော်ပေးစာများကိုရှာမြတ်တန်းတင်ဘာသာပြန်ဆူထားခြင်းဖြစ်ပါသည် Lost Chesterfield 1694 ခုနှစ် September 22 တွင် London မြို့ ၌ မွေးဖွားသည် British နိုင်ငံရေး လောကတွင် အနှစ် 30 နီးပါးကျင်လည်ခဲ့ပြီး 1948 ခုနှစ် တွင် နိုင်ငံရေး လောကမှ အနားယူသည် 1983 ခုနှစ် မတ်လ 24 ရက်တွင် ကွယ်လွန်သည် ဤပေးစာများမှာ သူ၏ သားဖြစ်သူ Philip Stanhope ထံ ရေးသားခြင်းဖြစ်သည် Philip Stanhope သည် 1932 ခုနှစ် ၌ မွေးဖွားသည် ပါလီမန် အမတ်အဖြစ် 2 ကြိမ် အရွေးခံရပြီး တန်အမတ်အဖြစ် လည်း တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့သည် သို့သော် သူ သည် သက်ဆိုးမရှည်ရှာ 1968 ခုနှစ် အသက် 36 နှစ် တွင် ကွယ်လွန်သည် ကွယ်လွန်ချိန် တွင် ဇနီးဖြစ်သူ Eugenia Stanhope နှင့် သား 2 ယောက် ကြံရစ်ခဲ့သည် ပေးစာများမှာ သားဖြစ်သူ Philip Stanhope အား ပညာပြည့်ဝ နှလုံးလှသည့် လူတော်လူကောင်းဖြစ်အောင် ပြုစုပျိုးထောင်ပေးသည့် အနေဖြင့် ရေးခဲ့ခြင်းဖြစ်ပြီး ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေရန် ရည်ရွယ်ချက်မရှိပေ Philip Stanhope ကွယ်လွန်သောအခါ ၎င်းသိမ်းဆီးထားသော ဖခင်၏ ပေးစာများကို ဇနီးဖြစ်သူက စာအုပ်ထုတ်ဝေသူ James Worsley အား ပေါင် 1500 နှင့် ရောင်းချလိုက်သည် ဤသို့ဖြင့် 1984 ခုနှစ် တွင် Lost Chesterfield ၏ တာထံပေးစာများသည် စာအုပ်အဖြစ် ပေါ်ထွက်လာသည် စာအသည့်ယော ဘဝအသည့်ပါ ပြည့်စုံကျွယ်ဝသည့် ဖခင်တဦးက တားဖြစ်သူအား လူတစ်လုံး သူတစ်လုံးဖြစ်စေရန် ရည်ရွယ်၍ နေမှုထိုင်မှု စားမှုတောင်းမှု ပြောမှု ဆိုမှု ပေါင်းသင်းဆက်ဆံမှု ပညာရှာမီးမှု အပန်းဖြေပျော်ရွှင်မှု စိတ်ထားဓာတ်မှုတို့ကို အသေးစိတ်ဖော်ပြထားသော စာအုပ်ဖြစ်ရာ ထွက်ထွက်ချင်းပင် စာဖတ်ပရိသတ်၏ တခဲနှင့် အားပေးမှုကို ခံရသည် အကြိမ်ကြိမ် ပြန်ရိုက်ခဲ့ရပြီး နိုင်ငံအသီးသီး တွင် ဘာသာအမျိုးမျိုးဖြင့် ပြန်ဆိုခြင်း ခံရသည် 18 ရာစုအတွင်းက ပေါ်ခဲ့သော စာအုပ်သည် 21 ရာစုတွင် ဝင်တော်မည် ယခုအချိန်ထိ ကဘာအနက်တွင် ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေနေရစေ ဖတ်ရှုမှတ်သားနေရစေ ဖြစ်ရာ စာကောင်းပင်မွန်တို့သည် အချိန်ကာလကို ၎င်း နယ်နိမိတ်အပိုင်းအခြားကို ၎င်း ကျော်ဖြတ်နိုင်စွမ်းရှိသည်ဆိုသော စကားဤ ထင်ရှားသောတာရကဖြစ်ပါသည် လူလေးတို့ပေးစာများကို ဆရာမြတ်တန်းတင်သည် တားရွှေစင်မဂ္ဂဇင်း တွန်ဒေးမဂ္ဂဇင်း အေးမြကဘာဂျာနယ် စိန်ချဲမဂ္ဂဇင်း နှင့် English for All Magazine တို့တွင် ရေးသားခဲ့ပြီး ယခုစာအုပ်သည် ယင်းမဂ္ဂဇင်းများမှ စာများကို စုစည်းထုတ်ဝေခြင်းဖြစ်ပါသည် စာအုပ်ကို စုစည်းစီစဉ်ရာ ၌ ရှာမရဖြစ်နေသည့် တားရွှေစင်မဂ္ဂဇင်းများအား ငားရန်ကူညီခဲ့သူ ဆရာမောင်ခစ်ထွန်းအား ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဖော်ပြအပ်ပါသည် လောကသည် Sabi. Mingla bak mia siyaji mia dandin bada piyane lule do beza mia sa tik go tinset bilay bare. London, July nase liye. Tanko niya tonze go gune. Lule နောက်ဆုံးအချိန်ဖေဖေနဲ့တွေ့တုန်းကတားစီကိုဘာဖြစ်လို့စာတွေဆက်မရေးတော့တာလဲလို့မင်းကမေးတော့ဖေဖေတော်တော်ဝမ်းသာသွားတယ်ဒါကိုကြည့်ရင်ဖေဖေရေးတဲ့စာတွေကိုမင်းသဘောကျအလေးထားတယ်လို့ဖေဖေယူဆတယ်ဒီလိုဆိုရင်တော့စာတွေမကြမကြရေးရအောင်မှာပေါ့ဂယုဆိုင်ပြီးဖတ်ရင်ဖေဖေရဲ့စာတွေဟာ မင်းအတွက်အတုံးကျလိမ့်မယ်လို့ဖေဖေထင်တယ်။ဘယ်စာကိုပဲဖတ်ဖတ်
Saphat de so da a le tha bi mat mat da da phat ma a jo shi da dilo ma ma ho yin a chi ni be lek ga ta khu go lou ni bi sait ga ta cha go twe ni da myu ha te nau tain phin ne sait dat ye a mat lakkhana phit de be a lou go be lou lou ko lou ni de a lou the go sait yauk ni ya me sa go tin an le jet ni rou ma Gazare sigo say yaw manidimu. Gazane roma sarego say yaw manidimu. Dilom hobe saugo shape chancha be. The chago say yaw ne ye. Go po naka doka shara ne adurube. Papillo lesso rock. Now the car pian payado mago. Jinje poya muha. Lubuama a ye jide a chet chet chide. Jinje poya musura. Tendin liaubad de a yago. Tendin liaubad de niama loda dago kora. The chogaza miaha. A chain de chain. Nia de niama din liobi met. A chart de chain. A chart de niama. But din liobe pinny that day. Ubuma apchen. Negin ala de a chain magazara ha tin liore, poyare. Dabe met siaga satin neje ma tabi son lode ze doude suyen. But then do bubo, mapoya bubo. Dago nale yame. Gong au mumo, a choja ja gada da ha tin liore, poyare. Dabe met gabwe kamari, pure wes shimwe dwi mada kaya lime. Dilo mama hope. Rendi la Saudia, Piasha Kojama, Adubama, Tuakare suyeno. Mingo, you love, Kaya Jamawe. Di Ubamago Gien. Jinje Puea Jinsu Rezagago. Mend the ball, Paula Yobo. Lumia Chin Mun Jingo, Kan Luyen. Mima, Jinje Puea Mu, Shia Lime. Meha. Messia, Mr. Maitea, yet Chimonago, Kanjimabe. Tu Chimonago, Makanya ye. Pepe, yet Chimonago, le, Kanyama, mhopu. Sia Biorago, a late habi, not only me. Tu ne neroma, TG lene be. Jinje poya, she lay me lule. Pepe, myoline. Be ye not. Menjai the lock, Gazaba, Biva, Koma. Mingla Wakmia, Siaji Mia Dandin, Bada Biane Luledo, Beza Mia, Sa Nico, Tensa Bilibari London, Audubon, Nasa Chow Yet Tonconia, Tonsa, Gogunet Lule Gabiane, Wasana Lingara Sure, No Mu Atapinaha, Nia Miazwa, Ma Chana Jade. Dabe me awe zan kao on lo ya ma ro gabiya ha le alon ato win ne. Dare ma ga bu gabiya ma uba ma rui uba za rui alinga rui amya ji pa re. Sa gabiye go pat de lu gabiya go pat chen pien le sa ga ato no kao la nai ne. Sa ga da za sin yin mu chuan jin la nai ne. Gabiya ato no ta ni gabiya ye ba da za ga ha. Zagabye tap bobi, nene ting mwede. Zagabye ma quin bu matade lulla quinwigu. Gabya ma a don bu lit shide. Dago, Gabya lysin. Gabya lulla quin lu corre. Gabya na zagabye go tede chaja payin. Turunaku ye chana jago me a luedagu tuya lame. Zagabye ma. Piyoda lu gabiya ma ku biyoje ne yagu ate ma biyobu. Yuyo sinzen ma biyobu. Toga tiga biyore. Daza sin yin bi biyore. Tain tu rap mene lu nyazao nga yuyo biyore saka miyogu. Gabiya. Edi sin ye kadu gabiya ma di lu biyotare. Ayong tong san. Mene ken neng sin. Tain nui ne li lan ni re ni.
得越越杀多。但哈个别都弄没，得老年我有都奶没没。这个别嘛，地单多东路，不定得被不保。第三呢，都我来也个别瑞古皮皮不来的。阿龙个别三比，那没帮瑞丁娘骗你的。个别个别少我地里的，没没标的要古破他的个别。别少数了。九月明日在他比，来朝我来瑞呢，都里也必死过，可啦。得老，给有么差嘞？都提个。得老乱说些呀，阿丹。都个阿爷么差得老，阿罗嘛阿爷的急。冬夜里嘞，九月的外，都来飘瑞是永嘉比。阿奶奶嘛，都罗也必提个表表家。因阿爹爹个哩老有呢，托命当人家，人呢提来有呢，不都不当人没事吧？他妈个哪个牛肉嘛？阿这个也比哪都也哪个，明知道够傲别了，女伢给他谁个牛眼女子也？白面的人嘛，苦干苦过，没对呀。第二呢，老板的没安慰呀。都过都面老也安慰不嘛。他看个上班的，你若不言，米老你的要么没有过经验，都上我低卡的路吧。你个别人嘛，把这个别阿拉个的里边吧，没没有地卡来的卡嘛，包出来的少男女哈，阿里没没有也来个南亚路少妞女也表现金牛母个破表里的男女路都个破他嘞，阿里少妞也抖音母哈嘞。过去都也阿多提过，看来也来看嘛，看啥也来比地呢？阿照照，东营里的七度钓也东营木呢，都来的。阿七说啦，明地味道吧，里也面也面几道也干他的，等下个里面那忙不？阿里阿七个，没没有你嘛也比都面瑞呢，卤瑞也在那龙骨边里来的。第六边里来看嘛，没没有也给他当下表表多比，都那个啊双倍子来的。个别阿松嘛，个别阿些个没没有过，你老比人家呢天差多的。你老比人家说啥，阿龙也是讲究的，要么一个人比人家的爸爸。要么苗鸡个米点小米，苗鸡米烘烘到内肉嘛，少滴内肚包。个别是阿苗个吃个米到米点内呢，天早都弄里洗着。你如果要么苗鸡米老内肉嘛，少滴内的路，没没有下来，卤肉都对吃米到老内肉嘛，少滴内大的。这个别人个陪陪那么多人，乐也熬接他吧。这个别还奶奶罗写的，个别的叫嘛，我那谁个写的？这你表爷爷，个鲁丹阿个写的，个鲁丹的库嘛，我那那库写的。